Alright, tuan with the right. Kamuku ba? Da, makasih ya, Da. Iya, doanya saya selalu, Da. Hati jalan, Da. Alhamdulillah, Da. Apa ini hubungimu? Lupa mengerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semuanya. Sekarang kita sudah berangkat dari Terminal Bekasi menuju Terminal Pulau Gebang. Habis Pulau Gebang lanjut ke Terminal Poris. Ini kita beriringan bersama ANS. Kami selalu seiring sejalan bersama perusahaan Sumatera Barat, Sumbar, ANS dan NPM. Selalu sejalan di perjalanan. Ini dia ANS. Dan sampai dah. Samo-samo perusahaan Sumber, perusahaan kedua NPM dan ANS. Kami memasuki ruas jalan tol Cikampek, Jakarta Cikampek menuju tol lingkar luar. Oh, langang jalan tol langang. Inilah kami sejalan terus beriring-iringan bersama ANS. Dalam kubur lagi. Dalam kubur lagi. Oke, kita sudah memasuki gerbang tol lingkar luar menuju Terminal Pulau Gebang. Kita mau bayar tol. Kalau tol kota Halim, dulu sana lagi jauh. Ini Jati Asih. Ini yang ke Bogor, ini Tangerang. Sama-sama bayar tol kita di sini. Nah, mantap kan? Seiring sejalan kami. Gila tunduk.
sudah memasuki ruas tol arah ke Gebang, ke Priuk. Nah, Priuk juga di sini nih teman-teman. Tol Priuk, tol Priuk. Oke, kita masuk di aja sedikit. Kita sudah dekat terminal Gebang. Ini dia. Terus kita langsung ke Priuk, Priuk. Boleh kamu coba dulu video. Video. Itu dia terminal terpadu Pulau Gebang. Kita pergi di sini teman-teman. Ini tinggi loncatannya ini, gelombangnya ini harus nahan kita. Mantap, terminal terpadu Pulau Gebang ini mantap ini. Ya terminalnya. Kalau mobil yang nggak berangkat, nah tuh yang perpal apa yang gimana, apa yang keberangkatan sore, itu di bawah parkirnya teman-teman. Nah, itu bawah parkirnya. Mau habis bawah itu, harian tuh rame. Kita di sini bayar dulu. Sebelum masuk terminal kita bayar Rp8.000. Oke. Kita sudah memasuki terminal Pulau Gebang. Ada Sinar Jaya. Sinar Jaya 3 unit. Ada Pelala. Dan juga ada ANS Special. Oke, kita naik penumpang sini dulu. Jeda. Bis Berlian. Berangkatan kemana ini bis Berlian Jaya ini? Berlian Jaya. Tuan Muda masuk ANS 2 itu ANS 2. Kamu tuh dah. Hah? Seporo mana, Pak? Seporo ke mana? Oh, Jepara. Oh. Yang dari Priuk dia bukan? Yang Berlian Jaya, ini Berlian Jaya nih. Pecah PPJ ini. Ditutup ya? Tuh. Berlian Jaya menuju kota Jepara. Halo ya. Transport netral. Nah, ini juga berangkat hari ini nih. Mang Buyung. Ini dia. Juga berangkat hari ini. Mang Buyungnya. Lagi ngobrol sama perwakilannya yang di Terminal Pulau Gebang. Netral.
Ini bendera merah putih ini. Ya, betul merah. Bang Boyong. Betul merah ada C kan. Ya. Kecok lah, Bang. Keseruan bis bis sumber di Terminal Pulau Gebang ini. Lanjut. Mantap bendera ya. Muda dia orang kek dia dah. San. Cakap. Ini dulu. Lanjut. Kita sudah memasuki kawasan Terminal Polis. Terminal Polis. Hari depan. Kita ngambil penumpang di sini dulu. Dinamo no isi dah. Dinamo no isi tu. Dinamo mak bang. Ulu. Oh, sudah.